E manifestashon di djibèrnè último tabatin komo meta pa hasi gobièrnu konsiente riba e peso di ku preis di utilidat tin riba komunidat. Tambe ku tin un sentido di preokupashon den pueblo pa ku e medidanan ku ta na kaminda. Esei a kondusí na un grupo di mas ku kuatroshen hende subi kaya i demostrá nan malkontento. Esaki tabata e tono di e manifestashon di djabièrnè tardi, den kual a tira ku bòter, piedra i asta awa kontra gobernantenan i polisnan den ehekushon di nan funshon. Ku esaki, organisadornan kier a manda un mensahe kla na gobièrnu ku tin un grupo disgustá den pueblo. Awor e kaba, Prome Minister, ba sali un manera iresponsabel, levensgevaarlijk, riba un publiek rabiá. Ba provoká e kos aki. I di dos mi ta bisa bo, anos, pueblo, ta hartá di tanto medida. Nos ke bisa bo, ta bin dos dirigente mas papia ku bo, nos ke bisa bo ke prei, hisament di preis di koriente, djawo mi ta bisa bo no ta bai dor. E no ta bai dor paso nos su manda boso di usa web ku Elmar komo baka lechero di e gobierno aki. For di seno sindikal ku tambe a uni nan mes den e manifestashon, a hasi un petishon na gobièrnu pa revoká tur e medidanan anunsiá djawo kaba. Duna nos un kontesta pa asina kalma e pueblo aki, pa asina tur hende por bai kas, pa asina usa e solo palabra kaminda ta bai revoká e desishonnan ku na e momento aki tin e pueblo na sufrimentu. Si esaki no tuma lugá, e propio gobièrnu ta provokando e pueblo aki pa eskalá i pakiko e tin ku bira un situashon inkontrolabel. E ta den man di e gobièrnu aki, un lider ku ta enkabesá e pais aki, e palabra ta na Prome Minister di Aruba. Gobièrnu tabata presente ku por lo ménos kuatro di e nuebe ministronan di e gabinete aki. Tur a para skucha un sinfin di insulto den nan direkshon. Su pidi pa kada un di bosonan tene hunto e pensamento ku Aruba nos ta sirbi i e gobierno ta hunto ku boso tambe pa hunto nos sirbi nos pais. Masha danki. Gobierno a bisa ku den un siman lo manda un karta di invitashon pa un reunion i asina skucha preokupashon di e grupo di shete. Ami ta Patrick Paskel pa ATV, Kanal diesinko.